Impakaamo ni Fire Inspector Cesar Manzano Ragasa, Municipal Fire Marshal iti Ili Santa Catalina, nga adda hotline number dan, babaen met lang iti tulong ti ama iti natakamat nga Ili, Mayor Carlos Asuncion. Nako na iti opisyal nga nag-apply da pa lang idi Agosto 4, idi napalabas nga tawen, ket idi Sabado may ka-12 nga aldaw, daytoy abulan, ket naaprobaranen. Idi danawat kung saan nga approval nan, kung may damo i-installen. So, through the initiative that hotline was made possible through the initiative of our Mayor, Honorable Mayor Carlos Asuncion, ken iti Peace and Order Committee ni Apo Sangguniang Bayan, Antonio Rabuya, ken iti numutibyang, so nga dagiti joint effort mi nga panaka-provide daytoy hotline ta amo tayo met nga ti communication iso ti nang rona iti aglalo kanyami nga iti emergency. Naku napit tinatakamat ko opisyal, uray adda iti dakkel a fire truck dan. Kasapulan dalat tamit iti ag-request iti basit nga fire truck para digiti nakikipit adalan, asumrekan, no addaman iti uram. Madama iti ko ay di nang rinugyan namin ta di kas nasaw nga kay install lang ito di Sabado. Idi nagkandak kami iti fire drill idi Sunday iti Bantay Bayan inrugik ijayeng indisseminaten nga adda hotline tayo ito sa Natalinan. Ken dito yung hotline, evento hotline kung natayo niya 16 hotline emergency hotline 1602. Dito ang hotline mabalin nga kontakal lata iti cellphone sir. Ta dito yung emergency hotline dito adalat ta corresponding sa 7 digits number na. So nginalak dito ang hotline kata corresponding 7 digits number na is 722-0992. So ang mobile mo lata kontakin iti cellphone no orso naman tiya mo kadwa na matatatigos sa kanya tayo iti cellphone. Nadamag pa iti press corps ni Police Inspector Ragasa no kumustamit iti personal ket daytoy tinakunana. Alalain iti kwati manpower iti mesang fire truck. Bagaming agkorkorang kami pelang. Ngem gapo ta dayjay nga rod awan iti enough personnel nga may distribute iti istasyon iso nga agi nanos kami pelang ta talaga met nga underman kami pelang iti personnel iti Ilocos. Iti daytoy nga bulan ket agtultuloy pa ilang iti programa da Fire Prevention Month. Pinasinggedan na pa nga nakasagana dan iti umay nga Sabado Gloria. Iti panagbantay da digiti kabaybayan, iti natakamat nga Ili. Daytoy met iti balaag na kadatayo. Ala man nato nga gundaway nga ipakaamo iti Kelyak iti sa Catalina ken kastamo iti kabangibang luglugar ta area tayo pa met iti San Vicente. Kaya kung ipakamu nga dan emergency hotline iti Ili tayo nga sa Catalina nga 1602. Adamit corresponding 7 digits number na data nga 722-0992 nga mabalintay nga tawagan or tinyang oras ta 24/7 tayo met nga adda naka-duty lata ditoy istasyon nga mabalintay nga tawagan or nyaman nga klase nga emergency iti lugar tayo. Para iti press corps, Ryan Pardo.